Mogę salmy bić? Witam. Talian, bardzo. To są bardzo ważne dni dla Gruzji. Wczoraj celebrujemy nasz dzień narodowy. To są bardzo ważne emocje i są ważne dla nas. Polonetis prezidenti estreboda gushindel chuen zeims. Oddati წლის აღნიშნვა ჩვენი დამოუკიდებლობის და ეს იყო მისი სურვილი რომ აქ ყოფილიყო ჩვენთან ამ დღეს როგორც სოლიდარობის გამოხატვა რა მეხდება არ არის ისა თარგმანი так კი შემიძლია გავაგრძელო ეს იყო გამოხატვა იმ საუკუნოვანი მეგობრობის და სოლიდარობის რაც ვიკოვეი ვიკოვეი ტრადიციი კონტაქტოს მეზო გრუპიო აპოლსან и то есть характеристично для нас та солидарность не есть ограничена только до вчера президент Рецеполитой Польски również obecna да jest bardzo ważne dla nas to jak bardzo pan prezydent Polska bierze sobie do serca w sytuację Gruzji i o tym mieliśmy szerszą rozmowę. Tutaj jeszcze raz chciałabym podziękować Polsce za to, że zawsze jest od początku bardzo aktywnie bierze udział w misji obserwacyjnej Unii Europejskiej. W tej chwili szefem misji obserwacyjnej jest Polak i o tym, że mówiliśmy o tym, żeby misja miała więcej możliwości i do wypełnienia tych შეთანხმებაში რომ ზობოვიანი ქტორე ზსადამ კულოს შესაძლებლობა კონდეს ნამდვილად დააკვირდეს სულ ოკუპირებულ ტერიტორიაზე თურა ხდება და ეს იქნება ერთ-ერთი დეესკალაციის საშუალება თუ არა მაგრამ არა საბოლოო გადაწყვეტილება ამ ძალიან რთულ საკითხის ჩვენ ვისაუბრეთ ასევე დღევანდელ ერთ-ერთი როგორც მაგალითი ყველაზე მტკნარი საკითხი არის დღეს მეტი სოლიდარობა და მეტი სოლიდარობა იქ სადაც არის საქართველოს პერსპექტივა და სადაც არიან საქართველოს პარტნიორები და მეგობრები ესე იგი ევროკავშირი და ნატო ორივე მიმართულები თაკაც პოლონეთი არის ჩვენი ერთ-ერთი ყველაზე ძლიერი და ერთგული მხარდამჭერი და ახლა იწყება ძალიან მნიშვნელოვანი პერიოდი საქართველოსთვის სწორედ ამ ორივე организациястан мимартебаши ჩვენ გავიარეთ ძალიან ბევრი ეტაპი აქამდე და ძალიან ბევრი ეტაპის ბაზა дуже етапу ინიციატორი იყო პოლონეთი ინიციატორი ველო ეტაპუ хотяж бы в рамках партнерства входнего виза либерализация грузия прошла процесс დღეს ჭირდება ასევე პროტესტოვარშენა ზუნოვაში ახალი ეტაპები სანამ ჩვენ მივახცემ საბოლოო გეგმას 2020 abyśmy mogli w 2020 roku,
żeby Unia mogła wejść aktywnie na Morze Czarne i Morze Czarnego, i aby jej wpływy i polityczne i wzmocnić wpływ polityczny. I to jest nasz interes również. Perspektywa David Citrom mali i Marteba Samiti, to tmeti ministrom, zaz da jest treba pirvelat Ahaldaši Arčeuli Ameriki z prezidenti, da členi Motchovnari z Kavaziare z Polonici z prezidentadrom, Amson i Dmadamis za bolo deklaracijam, Gajitualistino Sakartulos Drevandeli Mdgomarioba, Sakartulos da členi Megovari Ukrainis, da ektobrivat čentvis jepos i seti gzavnili romelic mkapiot guačvenepsrom perspektiva nam budatari zria karebi rogors ahlo carsulši makedonia skvis gajecnais karebi romes karic čentvisac aseveria race heba čven orm hriv utiertobus sakartulos da polonikis šovi sakats. I tutaj również mamy dużo, dużo zrobiliśmy w przeszłości. Mamy jeszcze więcej przed nami. W ramach pandemii, po pandemii chcielibyśmy ożywić nasze relacje handlowe i obroty handlowe, jak również i turystykę, co będzie też właśnie tą siłą napędową na rozwój tych relacji. Sezon letni, staramy się მეგობრებს და ტურისტებს საქართველოს ღია იქნება ყველა ვაქცინებულ ადამიანისთვის და ეს არის ჩვენი ღია კარების პოლიტიკა ევროპის და კერძოდ პოლონეთის მიმართ. Open door policy. Ასევე მოვისმინეთ otworzyć się na დაპირება, რომ ყველაფერი გაკეთდება იმისთვის, რომ ის სიტყვიერი შეთანხმება, რაც არსებობდა ვაქცინების შესახებ, რომ პოლონეთი ყველანაირად ცდილობს, რომ საქართველოს მოაწოდოს ის რაოდენობა, რაზედაც იქნა ადრე მოლაპარაკებული და ჩვენ დარწმუნებული ვართ, რომ ამაშიც ის სოლიდარობა საქართველოს და პოლონეთის შორის დამკვიდრდება ამითი და ეს ძალიან მნიშვნელოვანი ჟესტი იქნება სოლიდარობის ჩვენი მოსახლეობისთვის. Კიდევ ერთი საკითხი, რაც ვახსენეთ და მაგობელი ვარ პოლონეთის პრეზიდენტისთვის, რომ პოლონეთი ხდება მომავალ წელს ეუთოს თავმჯდომარე და მზად არის პოლონეთი, რომ ჩვენ გაგვიწიოს ყველანაირი დახმარება იმისთვის, რომ ოკუპაციის საკითხი წინაპლანზე იყოს. Грузия, тема Грузии będzie wysunięta na pierwszy plan w deklaracjach i oświadczeniach. Jeszcze raz chciałabym podkreślić, że mamy dużą nadzieję na przyszłość. Wiemy, że mamy bardzo silnego partnera w Unii Europejskiej. I teraz jako oglądaliśmy eksponaty archeologiczne ekspedycji z Meszeobit, Romlis patronaży Aris Sakartulus prezydent i Squesh, Saris Erterci, Czeni Zalian Miszlowany Mimartuleba, Achali Armoczenebi, Echeba Dwel, Kolchur, Cywilizacja z Kutaisci, Metod Mete Saukun od Christem D, da jest Nishna Wstrom, Akat Archeologia, Adas Turec i Masrasat, Czen Widzachit, Abdenichania, Czen jest členy lozungy aris, ro sakartvelo Evropa aris, tunda zalian didi carsuli da, nes aris kolchuri periodi, es aris argonantebis periodi, da ikac aris sakartvelo civilizacija, da es aris evropuli civilizacijis nishani da icebuleba. Zalian didi magloba batono prezidento tkveni vizitistvis da nebismier droske lodobit sakartvelis. Es aris tkveni meore samshoblo. I proszę pamiętać, że Gruzja jest dla Pana drugą ojczyzną.
Wielce szanowna Kalbatono prezydento, Patricemu Kalbatono prezydento, Kalbatono Dobatonebo. Chcę bardzo podziękować jeszcze raz pani prezydencji, władzom gusińskim za zaproszenie gusindel. Bardzo podniosłem uroczystości z okazji Dnia Niepodległości. Można powiedzieć, w jakimś sensie święto podwójne niepodległości, bo 103. rocznica deklaracji niepodległości z 26 maja 1918 roku, ale także i 30 lat od czasu wyrwania się Gruzji spod dominacji Związku Radzieckiego, a więc potwierdzenia tej wielkiej, głębokiej, tkwiącej w duszy, co wczoraj bardzo mocno podkreślaliśmy, i w naturze Gruzinów, woli wolności, woli suwerenności, woli posiadania swojego niepodległego państwa, w którym sami będą decydowali o sobie, w którym sami będą mogli się rządzić. Na uroczystościach, ale dla mnie niezwykle ważne były również i dalsze elementy mojej wizyty tutaj w Tbilisi, w Gruzji, a mianowicie to, o czym przed momentem mówiła pani prezydent. Udałem się wczoraj na tak zwaną linię rozgraniczenia, czyli na miejsce, w którym kończy się ta część Gruzji, terytorium, które jest w politycznych granicach Gruzji, państwa gruzińskiego, gdzie kończy się administracja gruzińska, rozpoczyna się obszar, który znajduje się w tej chwili pod rosyjską okupacją. Ja byłem w pobliżu linii rozgraniczenia w regionie Zhinwali, który jest przez Rosjan nazywany południową Osetią. I tam zobaczyłem to, co, jak powiedziałem, powinien w moim przekonaniu zobaczyć każdy polityk, nie tylko Unii Europejskiej, ale także państw północnoatlantyckiego, żeby sobie uświadomić, jaka jest rzeczywiście współczesna rosyjska polityka i jakimi metodami swoich działania politycznych czy geopolitycznych posługuje się Rosja. Opuszczone gospodarstwa, opuszczone domy, zasieki, brak możliwości przekroczenia tej linii rozgraniczenia, co jest tragedią dla ludzi mieszkających w regionie Zhinwali, dlatego że z dnia na dzień we wrześniu 2019 roku zabroniono w ogóle przekraczania tej linii. Rosjanie w tej chwili tą linię całkowicie blokują. Ja byłem w miejscu, z którego widać po prostu rosyjskie posterunki, rosyjskie koszary, jednostkę wojskową rosyjską, miejsce jej stacjonowania, co jest oczywistym, jawnym pogwałceniem porozumienia sześciopunktowego z 2008 roku, którego Rosja do dzisiaj teoretycznie jest stroną, na które właśnie przewidywało między innymi wycofanie całkowite wojsk rosyjskich z tego regionu. Ich obecność tam dzisiaj jest faktem, tam nad tymi budynkami powiewa dzisiaj flaga Federacji Rosyjskiej, otwarcie. Rosyjscy żołnierze patrolują ten rejon, funkcjonariusze FSB, uzbrojeni w pojazdy opancerzone, uzbrojeni w różnego rodzaju broń, dokonują zatrzymań mieszkańców, zarówno tych, którzy mieszkają w tym rejonie, który znajduje się pod okupacją rosyjską, jeżeli zbliżą się do strefy rozgraniczenia, jak również Gruzinów, którzy mieszkają pod administracją gruzińską, zbliżą się do linii rozgraniczenia. Często się zdarza, że następuje nielegalne przekroczenie tej linii rozgraniczenia przez funkcjonariuszy czy żołnierzy rosyjskich i dochodzi do porwań. Następnie te osoby są więzione na terytorium właśnie tego regionu Zhinwali, przetrzymywane. Dzieje się więc ewidentne bezprawie, pogwałcenie wszelkich zasad prawa międzynarodowego. I to jest tutaj, proszę państwa, codziennym faktem. Dlatego mówię, że przedstawiciele wspólnoty międzynarodowej, przedstawiciele państw Unii Europejskiej, przedstawiciele państw NATO powinni to zobaczyć na własne oczy, żeby mieć świadomość, o czym rozmawiamy, kiedy mówimy, że należy dołożyć wszelkich starań w przestrzeni międzynarodowej, aby wymusić na Federacji Rosyjskiej przestrzeganie prawa międzynarodowego.
Narodowego. O tym rozmawialiśmy dzisiaj także z panią prezydent. Ja powiedziałem, że Polska obejmuje w przyszłym roku przewodnictwo w OBWE. Będziemy te tematy na forum OBWE z całą pewnością podnosić. Chcę z dumą podkreślić, że dzisiaj jest obecna tam właśnie w okolicach linii rozgraniczenia. Na co dzień pełni swoje zadania misja obserwacyjna Unii Europejskiej. W tej misji obserwacyjnej uczestniczy między innymi 17 ekspertów, obserwatorów z naszego kraju, z Polski. Na czele tej misji obecnie stoi polski przedstawiciel, polski ambasador, pan profesor Marek Szczygieł. On dzisiaj koordynuje te działania misji. Rozmawiałem z nim wczoraj, długo przedstawiał mi sytuację, tak jak ona wygląda. No muszę państwu powiedzieć, że osoby zamieszkujące w tym regionie znajdują się rzeczywiście w tragicznej sytuacji. To jest brak możliwości korzystania z pomocy medycznej, to jest brak możliwości kontaktu z rodziną. To jest życie, które zostało całkowicie zmienione, które zostało całkowicie zniszczone przez tą właśnie rosyjską agresję i tą rosyjską okupację, która w tym rejonie ma miejsce. Rozmawialiśmy dzisiaj także z panią prezydent właśnie na temat dalszej przyszłości tej misji Unii Europejskiej. Pani prezydent zwróciła się do mnie o to, żebym zabiegał o jej wzmocnienie. Będę rozmawiał na ten temat z przywódcami Unii Europejskiej. Będę rozmawiał z prezydentami. Będę rozmawiał także z panem premierem Mateuszem Morawieckim, żeby ten postulat przedstawił na Radzie Europejskiej. Mam nadzieję, że uda się podjąć także i działać. Mogę obiecać także pani prezydent, wczoraj zresztą też to mówiłem, że będziemy podnosili sprawę granic Gruzji i sytuacji, jaka panuje tutaj zarówno w tym regionie Cchinwali, jak i w rejonie Abchazji. Będziemy podnosili na forach międzynarodowych, między innymi Organizacji Narodów Zjednoczonych, i to zarówno w czasie Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych, jak i w Radzie Praw Człowieka, w której dzisiaj Polska jest członkiem. To jest rzeczywiście sytuacja dramatyczna i tam śmiało można mówić, że właśnie dokładnie prawa człowieka są naruszane. W związku z powyższym oczywistą sprawą jest, że wymaga to interwencji. Rozmawialiśmy z panią prezydent także o naszych polsko-gruzińskich sprawach, bardzo ważne, wspaniałe odkrycia misji archeologicznej polsko-gruzińskiej, z którymi jesteśmy niezwykle dumni. Ja bardzo dziękuję z tego miejsca profesorowi Radosławowi Karasiewiczowi, który stoi na czele misji, jak również panu profesorowi i księdzu Zenonowi Hanasowi za to, że wspaniale tą misję tutaj wspólną polsko-gruzińską prowadzą. Proszę państwa, to są rzeczywiście wielkie odkrycia, jeżeli chodzi o obecność rzymską, to Papa Tumi. Natomiast przede wszystkim w Kutaisi rzeczywiście niebywałe znaleziska archeologiczne, absolutnie potwierdzające, że tutaj kultura gruzińska rozkwitała od czasów mitycznej Kolchidy, a więc Kolchida nie jest tylko mityczna Kolchida, była rzeczywiście faktem. Oglądaliśmy przed chwilą z panią prezydent artefakty znalezione przez tą wspólną polsko-gruzińską misję archeologiczną, wydobyte przez archeologów, wspaniałe świadectwa kultury antycznej z tamtych czasów, potwierdzające rzeczywiście, że Gruzja jest najprawdopodobniej najdłużej istniejącym państwem na świecie, od XIV wieku przed naszą erą. A więc proszę państwa, no, robi to rzeczywiście ogromne wrażenie. 14 wieków przed naszą erą, do dzisiaj to jest ponad 3000 lat. A więc to jest rzeczywiście trudny w ogóle
sobie do wyobrażenia czas trwania państwowości. Cieszę się, że polscy archeolodzy biorą udział w tych wielkich odkryciach, potwierdzając także kunszt niezwykły polskiej szkoły archeologicznej, z czego się ogromnie cieszę i z czego, muszę powiedzieć, jako prezydent Rzeczypospolitej jestem bardzo dumny i za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny zarówno pani prezydent, jak i władzom gruzińskim, archeologom za to, że razem z naszymi archeologami pracują. No i jestem ogromnie dumny z pracy naszych specjalistów. Mam nadzieję, że dalsze odkrycia przed nimi i że przede wszystkim w krótkim czasie będzie można tutaj w Gruzji wszystkie te wspaniałe artefakty, które są wydobywane, właśnie mozaiki w okolicach Batumi, czy właśnie te znaleziska z Kutaisi wyeksponować, pokazać. I także dla polskich turystów, którzy będą przybywali tutaj do Gruzji, tych, którzy są zainteresowani czasów prehistorycznych, nasi rodacy, którzy będą zainteresowani odwiedzinami w Gruzji, będą mogli tutaj przyjechać. Osoby zaszczepione, że będą miały tutaj odpowiednie ułatwienia. Mówiliśmy o tym także z panią prezydent, jeżeli chodzi o przybycie. Ze swojej strony potwierdziłem wolę rządu polskiego, aby podzielić się szczepionkami, aby dostarczyć do Gruzji szczepionki. Proszę Państwa, wiemy wszyscy, jak wyglądała sytuacja. Wiemy o tym, że również te dostawy szczepionek do Polski bardzo się opóźniły w stosunku do tego, do czego zobowiązywała się pierwotnie Komisja Europejska i firmy, z którymi Komisja Europejska zawarła odpowiednie umowy. W tej chwili te opóźnienia są nadrabiane. Liczymy na to, że otrzymamy te zaplanowane dostawy, które do tej pory do nas jeszcze nie przyszły i że właśnie z tego między innymi zasobu będziemy mogli podzielić się także z Gruzją, przekazać szczepionki na potrzeby tutaj szczepienia społeczeństwa gruzińskiego. Liczę na to, że wkrótce się to stanie. Obiecałem pani prezydent, że zaraz po powrocie do Warszawy będę na ten temat rozmawiał zarówno z panem ministrem Michałem Dworczykiem jako koordynatorem Narodowego Programu Szczepień, jak i z panem ministrem zdrowia, panem ministrem Niedzielskim, jak również z panem premierem. Liczę na to, że tutaj także i pod tym względem będziemy mogli pokazać naszą przyjaźń wobec Gruzji, solidarność i tą, która dzisiaj rzeczywiście jest nam w walce z pandemią koronawirusa tak bardzo potrzebna. Proszę Państwa, mówiliśmy oczywiście także o rzeczy, która jest jedną z najważniejszych w tej przestrzeni bardziej długofalowej dla Gruzji, dla społeczeństwa gruzińskiego. Mówiliśmy o integracji z Unią Europejską, mówiliśmy o integracji z Sojuszem Północnoatlantyckim, czy o wejściu Gruzji do Unii Europejskiej, o członkostwie w Sojuszu Północnoatlantyckim. Gruzja jest na tej drodze do członkostwa. Mówiłem także o tym wczoraj w moim wystąpieniu. Liczę na to, że ta droga będzie się stawała coraz dla Gruzji jaśniejsza w tym znaczeniu, że będą mogły być wskazane konkretne daty działania proceduralne, które zmierzają do tego, aby Gruzja rzeczywiście mogła wstąpić do Unii Europejskiej i do NATO, bo Gruzja pokazała wielokrotnie w ciągu ostatnich lat, że jest bardzo dobrym sojusznikiem, choćby poprzez obecność i bardzo, bardzo dobrą służbę żołnierzy gruzińskich w Afganistanie, ramię w ramię z żołnierzami państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, w tym żołnierzami polskimi. Za to bardzo jeszcze raz dziękuję. No ale proszę Państwa, jest to istotne i to był także mój apel do
przywódców państw Unii Europejskiej i NATO, aby te drzwi do Sojuszu Północnoatlantyckiego i drzwi do Unii Europejskiej cały czas wyraźnie pozostawały otwarte. Bo to jest niezwykle ważna perspektywa, jeżeli oczekujemy tego, że będą w państwach, które są związane z nami partnerstwem wschodnim, właśnie w Gruzji, na Ukrainie czy w Mołdawii, realizowane reformy, których zarówno Unia Europejska, jak i NATO oczekują do tego, aby spełnić wszystkie kryteria członkostwa. Jeżeli oczekujemy, że będą realizowane procesy demokratyczne, że instytucje demokratyczne będą dobrze funkcjonowały i że te instytucje demokratyczne będą stawały się wiarygodne dla obywateli, co oczywiście jest najważniejszym zadaniem państwa aspirującego, ale co powinna akcentować także i Unia Europejska, ale w momencie, kiedy ta wiarygodność następuje, to również i kwestią wiarygodności Unii Europejskiej i NATO jest to, aby ta akceptacja i przyjęcie następowało, aby prowadzić do tego, że państwa, które chcą wejść do Unii Europejskiej czy NATO, będą przekraczały kolejne progi zbliżające się do tego członkostwa. Mówię to jako przedstawiciel narodu i kraju, który ubiegał się, kiedy członkostwo zarówno w Sojuszu Północnoatlantyckim, jak i w NATO, jak i w Unii Europejskiej, było to dla nas ważne i myśmy te procesy przechodzili. Nie były one łatwe, ale śmiało można powiedzieć, że było warto. Działać w tym kierunku i żeby cały czas utrzymywać tą gotowość do realizacji zarówno procesu reform, jak i dalszego działania w kierunku członkostwa, a mogę zapewnić, że Polska była i cały czas pozostanie w przyszłości, także z całą pewnością pod tym względem również przyjacielem Gruzji i tym państwem, które wspiera dążenia euroatlantyckie narodu i państwa gruzińskiego. Szanowni Państwo, to są te najważniejsze kwestie, o których rozmawialiśmy z panią prezydent. Cieszę się, że jesteśmy tutaj, cieszę się jeszcze raz, że możemy z naszymi gruzińskimi przyjaciółmi świętować bardzo ważne dla nich rocznice, podkreślając właśnie zaraz to polsko-gruzińskie braterstwo, którego przejawów jest bardzo wiele, zarówno tutaj w Tbilisi i w innych miejscach, jak i bez problemu możemy i w Polsce mówimy dużo o tym w ostatnich dniach. Cieszę się, że jesteśmy, cieszę się z całej polskiej delegacji, cieszę się ogromnie, że jest z nami pani marszałek. Cieszę się ogromnie, że jest z nami pan premier, właśnie minister kultury, dlatego że o tych ważnych kwestiach dla budowania solidarności między naszymi państwami i narodami, jak również i budowania pewnej wzmacniania